Horas amanginang, pajupang hitang muse di channel YouTube namion, marhitiak pikiran nami na mungkin boy mangurupi, pamorahok kita di nambangara di hita, di jamita na nang sipatol hasota, di pertangyangan songoninang di parmingguon, si ganuk minggu. Di tikion nang patol hason nami tu hita amanginang pikiran nami yang giat boy mangurupi hita taringot tu jamita di hari Minggu di tanggal 5 Juli 2026 turpukta ima sian Zakaria bindu walu ayat 20 sahro di 20 tulu. Zakaria bindu walu ayat 20 sahro di ayat 20 tulu. Amanginang luktakas hujahami turpuhi oma di pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di pangradiota di jamita na nang sipatul hasota na mungkin boy pa morahok kita. Na parjulu buku ni panurirang Zakariaon takasma taida songon sada panindangion jala tadok majo songon sada si paingot taringot tu hasatiaon ni debata ditiki naung salpu di ari sadarion dohot di ari naneng roh. Takasdo di buku Zakariaon taida debata satia di padanna di naung matsai leleng di ramoti debata bangsui saharo di habuangan jalaon namatikina mula nasida sian habuangani tutusi tutudo di patuduhon debata hasationna pangaramotionna ditiki naung salpu sahro di ari sadarion di partikiani sahro di ari nanaing ro takasdo pangaramotion ni debata di bangsoi ido na pinatol hasni si Zakaria tarlumobi di turpuk taon matsai tarida do manang tadok maju di bahasa Indonesia terbukti do asi dohot holong ni rohani debata badan ni debata na digohi marhite haluaon ni bangsoi hamumula ni nasida jala dilehon di nasida tiki laho pemulihan paulihon hutai paulihon Jerusalem paulihon nang parngoluon ni nasida bukan secara fisik saja tetapi secara moral rohani lehon tiki pemulihan patu rehon nasida. Jadi matsai takas asidhot holong rohani debata namar mudu-mudu patu rehon memelihara mandongan nasida mamasu-masu di ari-ari nauk salpu jala di ari i di partikiani jala di ari nanaing ro takas do asidohot holong ni rohani debata tarlumobi mataida diturpukta rupani ima di ari nanaing ro takas tarida gabe torop mabangso mananda debata marhite nasida imana dipangido ni turpuhon tu bangsoi na dipangido ni padohan ni si Zakaria dison asa tuari naneng ro alanong terbukti do asil holong rohani debata di hari nang salpu jala mandongan nasida di hari-hari ni ngolu nasida jala tu hari naneng robe donganan ni debata do nasida pasu-pasuon ni debata do nasida alani songon hamalation ni rohani nasida ikon takasdo hanguluhon non ni nasida prinsip manang tugas tujuan ni panjauon ni debata tu nasida songon panjauon na percolo tu opu nasida si Abraham di pasu-pasu asa gabe pasu-pasu torop ma terpasu-pasu ala ni nasida alana diihuton nasida debata karena Tuhan hadir dalam sejarah perjalanan kehidupan mereka. Bukan karena mereka adalah bangsa yang besar, bangsa yang kuat secara militer dan hal-hal lainnya
di masa depan, tetapi karena Tuhan hadir. Jadi dang alana gugu nasida, alana malu nasida, alana rupani mampu nasida menghalok kamu nasida secara hagogoon militer alai ala Tuhan hadir dalam sejarah mereka. Adong do debata, jala tarida do debata, di ngulu nasida sigano pare. Ala ni ido gabi ihut tonon ni torok bangso manasida tu Jerusalem. Godang manang torok ma bangso laho memuji debata. Jadi peran mereka sekarang yang dibutuhkan. Mulut taida, Allah telah menunjukkan perannya. Allah telah menunjukkan bagiannya. Allah telah menyatakan kasih setianya. Dan ia tetap setia. Bagiannya adalah menyelamatkan, memelihara, dan melindungi. Dan sekarang adalah tugas kita untuk menunjukkan ataupun bertanggung jawab ataupun bersyukur atas kesetiaan Allah itu dengan menjadi berkat bagi orang lain. Tuhan adalah sumber keselamatan, tapi kita mengalirkan ataupun dalam istilah lain melalui kita orang lain diselamatkan, melalui kita orang lain mengenal keselamatan dengan kehidupan yang benar atau dengan hidup di mana orang lain melihat bahwa Tuhan hadir dalam setiap langkah kehidupan kita, supaya kita kemudian mampu meyakinkan orang lain, dan orang lain dapat melihat bahwa Tuhan betul-betul bekerja untuk mendatangkan kebaikan di dalam diri kita. Hirai mau hubere kami hahonaan nasian panjauan ni bangso Israel gawe pasu-pasu jala dibukti homa di Zakariaon nunga malua nasida diramoti dari noksalpu, diramoti dari sadarion, jal diramoti dari nanengro, alai di jodo nasida gabe pasu-pasu tu torop bangso marhite nasida di ida torop bangso haluauni ditanda torop bangso debata. Berarti mangulu manasida hombar tu panjowon ni nasida imagabe pasu-pasu. Tuhita pe di jauh mahita sama ngulu hombar tu panjowota. Ima huria, gereja, orang yang dipanggil keluar dari kegelapan di dalam terang Kristus. Bukan hanya dalam terang biasa, tapi dalam terang Kristus yang luar biasa, yang ajaib, yang menerangi, yang menyelamatkan. Alani mangulu mahita di bagasan panjowota. Alanang terbukti do debata setia, terbukti do debata rupani ngaramoti jalan menyelamatkan. Sude bangso diselamatkan. Sude dipalua. Idut na tayo datong di buku Zakariaon. Tu sude bangso dipatolhas debata haluaon marhite Israel. Antong marhite ipe dipaingot tu hita. Hot mahita di panjowota. Naung di jow tu bagasan haluaon di bagasan Kristus Yesus. Hidupi hanguluhom may asa marhite hita. Torob jol matong marnida. Hasa ngapon ni debata. Dijauhi datu habadiaon, songon sada na porsea, songon huria. Toktong mahita mangulu di bagasan habadiaon, mangulu mahita songon Kristus Jesus mangulahon, nasa ulahon na denggan dingoluna. Jadi do toktong not only say something about Jesus, but do something like Jesus. Imahuidahami amanginang turpuhon anggiat boy mangurup hita pamuraho kita ginapatol hason jamitat tahita.